1839 yılında Sultan Abdülmecit döneminde temelleri atılan Orman Genel Müdürlüğü bugün 180 yaşında. Ormanlarımız 102 yıldan bu yana planlı bir şekilde işletilmekte ve milletin hizmetine sunulmakta. Kuruluşundan bugüne pek çok bakanlık çatısı altında yer alan Orman Genel Müdürlüğü bugün Tarım ve Orman Bakanlığı'nın en güçlü ve köklü kurumlarından biri. Tanzimat Fermanı ile kurulan İstanbul Orman Müdürlüğü ile ormancılık ilk filizlerini vermeye başladı. Orman okulu açılarak bilinçli ormancıların yetişmesi sağlandı. Ülke genelinde teşkilatlanarak planlamalar yapılmaya başlandı. İlk plan yapıldığında takvimler 1917 yılını gösteriyordu. Artık düzenli kanunlar çıkıyor ve ormanların korunması için yoğun çaba sarf ediliyordu. Bu zamana kadar devlet ormancılığı olarak yönetilen ormanlar, millet ormancılığına dönüşmeye başladı. Ulusal Kalkınma Planı çerçevesinde planlamasını bitiren ilk ve tek kuruluş Orman Genel Müdürlüğü oldu. Yoğun bir çalışma ve emekle can bulan topraklar karşılığını her zaman verir. Ülkemiz orman varlığını arttıran nadir ülkelerden biri. Dünyanın en güzel coğrafyasında yer alan ülkemiz topraklarının %31,1'ini tarım, %28,6'sı gibi büyük bir alanını ormanlar oluşturuyor. Ve bu ormanların %93'ü doğal. Ülkemiz için ekonomik, ekolojik ve sosyokültürel açıdan güçlü bir destek unsurudur ormanlarımız. Artarak devam eden ormancılık çalışmalarıyla hem ülkemiz yeşile bürünüyor hem de zenginleşiyor. Ormanda sadece ağaç yok. Bitkiler, hayvanlar, mikroorganizmalar, hava, toprak ve suyun bir arada oluşturduğu yaşam birliğidir orman. Hayat kaynağıdır. Ormanlarımız artık sadece odun üretilen alanlar değil. Ormandan üretilen odun dışı ürünler 2002 yılında ülkemize 40 milyon dolar katkı sağlarken bugün 1 milyar doların üzerine çıktı. Uygulanan eylem planlarıyla gıda ve ilaç sanayinde kullanılan odun dışı orman ürünleri üretiminin hacmi ve ekonomiye katkısı sürekli artıyor. Tohumdan ormana uzanan bu uzun yolda tohum bahçeleriyle, meşçerelerle, gen koruma ormanlarıyla yılda 300 milyon fidan üreterek toprakla buluşturuluyor. Sosyal ormancılıkla hastane, cami, okul bahçeleri ve yol kenarları da ağaçlandırılıyor. Orman içi yaban hayatı önemsenerek, yaban hayvanlarının gıda ve barınma ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yabanıl meyveli türlerle ağaçlandırma çalışmaları yapılıyor. Endüstriyel odun üretimiyle ülke ekonomisine katkı sağlanıp, endüstriyel odun ithalatını en aza indirmek için yoğun çaba sarf ediliyor. Kuş seslerinin yaprak sesine karıştığı, uçsuz bucaksız ormanlar her yaştan insanlarla buluşuyor. Bu amaçla şehir ormanları ve mesire yerleri kuruluyor. Yılda 22 milyon kişi mesire yerlerini ziyaret ediyor. Orman sevdalılarıyla gönül bağları kuruluyor, ekoturizm rotalarıyla dağlar aşılıyor, dereler geçiliyor. Orman yangınlarına müdahale ve mücadelede
Avrupa'nın en iyisi olan Orman Genel Müdürlüğü, aynı zamanda komşu ülkelerin yardımına da koşuyor. Bugün orman yangınlarına 12 dakika gibi kısa bir sürede müdahale edebilecek, büyük bir teknolojiye ve 19.000'i aşkın kahraman personele sahip köklü bir kuruluş Orman Genel Müdürlüğü. Orman Genel Müdürlüğü 180 yaşında.